Республикӑри чи ӑста педагогсен ячӗсем паллӑ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Вӑл Ҫулталӑк учителӗ ята тивӗҫнӗ вӗрентекене парне пачӗ. Сӑмах май, ҫак ята Ҫӗнӗ Шупашкарти вунҫиччӗмӗш шкулта акӑлчан чӗлхи вӗрентекен Екатерина Ананьева ҫӗнсе илчӗ. Вӑл республика чысне Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра хӳтӗлӗ. Ытти лауреатсем пирки Алена Артемкина сюжетӗнче. Паянхи кун республикӑра ачасене пӗлӳ парассипе вунултӑ пин те 800 ытла педагог тӑрӑшать. Вӗсенчен ултӑ пин ытларахӑшӗ шкул ҫулне ҫитменнисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳ тытӑмне республикӑра пӗтӗм Раҫҫейри пекех пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шкулсене тӗпрен юсаҫҫӗ, ҫӗннисене хӑпартаҫҫӗ. Ҫамрӑк учительсене пӗлӳ парас ӗҫе илӗртес тесе тӗрлӗ программа пуҫараҫҫӗ. Вӗрентекенсем те ӑсталӑхне ӳстерсех пыраҫҫӗ. Район-хула шайӗнчи конкурссенче сакӑрҫӗре яхӑн воспитательпе учитель тата психолог тупӑшнӑ. Республикӑри тапхӑрта кӑҫал 144 ӑмӑртнӑ. Чи лайӑх педагог-психолог 2022 конкурсра лауреатсен йышӗнче Елена Юсова пулчӗ. Вӑл Куславкка районӗнчи Елчӗк шкулӗнче тӑрӑшать. Ҫак профессире 2013 ҫултанпа. Ӗҫе эпӗ переквалификаци тухса алла илтӗм. Мӗншӗн ҫак ҫулпа кайма шут тытрӑм-ши эпӗ? Пӗтӗм ачана эпӗ ӳсентӑранпа танлаштаратӑп. Ӳсентӑранӑн ӳсентӑрана вӑхӑтра шӑварсассӑн, унӑн тӑприне кӑпкалатсассӑн, тем тӗрлӗ ӳсентӑран та питӗ хитре чечек ӳсме пултарать. Ҫавӑн пекех ачана вӑхӑтра тӗрӗс-тӗкел ҫул ҫине тӑратсассӑн, пӗтӗм ачана кирлӗ ҫул ҫине тӑратма пултаратпӑр пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Чи лайӑх класс ертӳҫи конкурсра мала тухнисен йышӗнче Наталия Матвеева. Вӑл Канашри ҫиччӗмӗш шкулта виҫҫӗмӗш ҫул тӑрӑшать. Наталия Владимировна тӑххӑрмӗш В класс ертсе пырать. Эп вӗсене юратма тӑрӑшатӑп. Вӗсене ӑнланма, вӗсемпе пӗрле пулма. Иккӗмӗш анне пултӑм. И ҫак ҫул эп вӗсене вӗсем каяҫ манран. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗрле пулма тӑрӑшатӑп. И вӗрентме, ҫӗршыва юратма пурин ҫинчен те калаҫатпӑр. Пурнӑҫра мӗн пулса иртессинчен калаҫатпӑр. Тӗнчере мӗн пулнисене, мӗнле хӑйсене тытма, тытмалла, ҫавсене вӗрентетпӗр. Марина Кудрявцева Елчӗк шкулӗнче виҫҫӗмӗш ҫул химипе биологи вӗрентет. Вӑл кӑҫал ҫамрӑк педагогсен конкурсне хутшӑнма шутланӑ. Ҫакӑ ытти учительсемпе, вӗсен ӗҫ опычӗпе паллашма май панишӗн кӑмӑллӑ вӑл. Ачасемпе питӗ хытӑ килӗшет ӗҫлеме. Класс руководство пур еще тата улттӑмӗш. Ара класс ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп, 22 ача ертсе пыратӑп. Уроксене лайӑх итлесе ларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак профессине суйласа илнӗшӗн кулянмастӑп. Маншӑн учитель профессийӗ вӑл питӗ пысӑк професси пек шутланать. Мӗншӗн тесен ачасемпе пӗр хум ҫинче пулма тӑрӑшатӑп. Ҫавӑн пекех чи лайӑх воспитателе, учителе тата социаллӑ педагога палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 50 пинрен пуҫласа 150 пин тенкӗ таран укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.